So samösa ninada andre lakha mbanua. Ya'ia andre ha toröi ba Nose Bulu Zugala, Birae Ba'aba'a Uli Zago. Lö hadöi ononia, lö hadöi talifusönia, ha samösa-mösa ia. Me mböröta na itörö dödönia, femanga döi gö duma-dumania, uköli ia, omasi ia mena manga döi gö börö marase wohalöŵö. Ifakhölö-khölö ia zina nose khönia, ba lö hadöi tötönafö, börö lö hadöi urifö, lö hadöi manu sinangea mu'a. Awai atö dötö nafönia ha tö ösi idanö. Uro, i'a, saliŵa-liŵa ba idanö. Zamu-zama'ökhö törö dödönia wemanga döi gö. Möi ida-ida börö mo'akebu-kebu ia sa'ae. Ihalö khönia sambua galawa, buwu. Ba sara töi khönia sölu-sölu naha gahuluania möi lu'i, möi be'e ba hulunia, möi ida-ida, ilau mofanö. Me no irugi zinga idanö, ifakhölö-khölö ia. Ifaigi-faigi, he so zi so kara. Börö ba zi so kara, oya nösi mo'uro da'ö. Me no i'ila, ihalö buwunia no ma'e andre, ifaöndrö, ibe'e tanö yöu. Ba awena me ia tou ba idanö, ifezaŵa garanoma andre, ifehisi. Börö bakha ba narö garanoma andre, tola tamane wanguma'ö, ba da'ö nahia wa menisa guro, oya ira bakha ba da'ö. Me no awai ifehisi, ifaigi-faigi yöu buwunia no ma'e si möi fasa, imane, "Ya mo'a. Oya ae nösi si mua ahele bakha ba buwugu andre. Oya guro, oya gi'a." Möi ida-ida'ö ia no ma'e andre, ihalö buwu ia no ma'e andre, i'ohe yaŵa ba nöfi ba zi lö idanö. Ibokai buwunia, ia no toga-toga. Eh, hadia öwawa? Zabu-zabua lö bakha uro nisöndrania. Baero so sambua nono dalaho nifotöi dola-dola. Dola-dola andre biasa si to'ölönia auri ba zuhe gae. Na so idanö si tofao no bakha ba duhe gae, ba ba da'ö dania la'agö dola-dola andre. Ha da'ö zalau bakha ba buwu ninada no mege andre lakha mbanua. Mangelifi bakha dödö ninada lakha mbanua, harumani ndra'ugö, salakha ndra'ugö dola-dola. Börö wa'afatö dödönia, ilau mofanö, i'erogö. Owena nasa dombua beka italu'i dola-dola no ma'e andre. Mohomede dola-dola no ma'e andre. Yo, he gawe. Böi röido. Halö ndra'o. Be bakha ba selu-selu andrö khöu. Tokea ninada lakha mbanua, haniha zi hede ba. Börö me ba mböröta i'oya fine mali. Yo te'e mali. Ifaisa ia mofanö inada lakha mbanua. Humede si dola-dola no. Yo e gawe halö ndra'o. Yo ya'o no ma'e ha nitibo'ö. Salau bakha ba buwumö no ma'e. Dola-dola ndra'o. Ya'ia ho ifuli ia furi inada lakha mbanua ifaigi. Imane khö inada lakha mbanua dola. He gawe halö ndra'o, harzakiwö ndra'o andre. So khöda ina khö. Ihalö dola-dola no ma'e andre inada lakha mbanua ibe bakha ba sölu-sölu. Mofanö ia, mofanö. Mangawuli yomo inada khö lakha mbanua. Börö ma'e ma'ifu lö göi isönöndra-Nia. Ba ya'ia wa'okhöli göi anangi ia andre. Omasi ia, ia döi göme. Ya'ia hö me no ofeta yomo. Imane khöda inada lakha mbanua khö dola-dola no ma'e. Lau ba heso ube'e ndra'ugö. I'obe manö ndra'o bakha ba sölu-sölumö. Seta'ö ndra'o ba zinawu lau andrö khöu gawe. Ya'ia wali so inada no ma'e andre lakha mbanua. Iseta'ö sölu-sölunia no ma'e andre ba so göi bakha dola-dola khö. Börö wa'erege dödö ninada lakha mbanua. Ilau mörö. Ba ginötö weförönia, ifakhölö-khölö ia mege dola-dola no ma'e andre. Ia, mokumoro nihu ninada lakha mbanua. Ifazaupa ia möi baero khöda dola-dola no ma'e andre, fakohi-kohi ia, fakohi-kohi ia. Hendre möi ia, möi ia ba idanö. Möi ia wondra'u uro, möi ia wondra'u i'a. Ha lö ha sabata mawai ira'u gi'a no ma'e andre mo'ofeta ia tou ba idanö. Hana? Börö me nahiania göi tou idanö. Alio khönia, aoha khönia wondra'u uro, wondra'u i'a si so ba idanö. Fakohi-kohi ia me no ihalö. Fuli ia yomo ba nose ninada lakha mbanua. Ihalö kahululania no ma'e andre, ibe'e yaŵa ba wulaŵa. Eluara, maoso ninada lakha mbanua. Ihaigi khönia yaŵa wulaŵa. Imane khö dola-dola, "He dola-dola, hana sogöda yaŵa ba wulaŵa andre?" "Yoe gawe, so wö niha sanörö ba zinga nose dae andre ma'e. Ba möi be wegero, andrö wa möi be mane ba dete wulaŵa, lö ila-ila no mörö ndra'ugö no ma'e." Ya'e wa'omuso dödö ninada lakha mbanua, i'o saohagölö dola-dola. Ya'ia, rino wa'i ninada lakha mbanua. La'a, fao ira wema'e. Awai da'ö, ifuli samuza luo, samuza ma'ökhö. Ya'ia wa'i neha, ero manö itörö dödö ninada lakha mbanua wemanga döi gö, ba ha iro orongo sa'ae hö dania dola-dola no ma'e andre si so bakha ba sölu-sölu khö ninada lakha mbanua. Ba möi ia wangalui ösi idanö, möi ia ira ba zi lö itöna-töna inada lakha mbanua. Irege me no so wa'i dola-dola no ma'e andre, lö manö faröi harazaki khö inada lakha mbanua. Ero itörö dödönia wa'i wemanga döi gö. Ba ba zi lö tola lö haisöndra. Tohare manö dania döi gö moso yaŵa khönia ba wulaŵa. Samuza ma'ökhö. Tema mofökhö ninada andre lakha mbanua. Imane-mane khö dola-dola, "He dola-dola, marase botogu, hewisa, okafu." Kao khönia ye niha satua. Inönö göi osera ya'e ba'a-ba'a. Itörö manö oho, möi manö yomo nangia andre na itörö ani. Imane khönia dola-dola no ma'e andre, "He gawe, agö wö'i bakha ba'a andrö. Dakha lö itörö ndra'ugö fao kafu." "Yoe dola-dola, ba hewisa hö na moluo? Lö u'ila-ila na moluo na möbe ndra'o bakha ba ba'a." Iŵa'ö lö salania kafe. Muhede-hede ndra'o dania. Fehede-hede ndra'ugö. Böi busi dödöu. Iŵa'ö aweda no ma'andrö lakha banua. Ba lau dola-dola. Ya'ia waini hö. Möi bakha gaweda no ma'andrö bakha ba mba'a. Ma ba lou bini'ö ia bakha andrö. Andrö ilau mörö-mörö bakha. Kaca-kaca wa lö döwö khönia no ma'e. Irege döhö manö wökhö ninada lakha mbanua. Itolo ia, irorogö ia ma'e dola-dola no ma'e. Tema göi zamuza luo, zamuza ma'ökhö, itörö fökhö khöda dola-dola no ma'e andre. Abu dödö ninada lakha mbanua, imane, "Eso ama. Hewisa ndra'odo wondrorogö dola-dola andre?" Ilau zahuri dödönia ninada lakha mbanua, i'alui dalu-dalu. Ba lö döhö wökhö dola-dola no ma'e. Mege-ge ninada lakha mbanua. Börö ahakhö dödönia. Awai we'e-we'e dödönia, na itörö dödönia femanga döigö. Ha dola-dola andre. Ya'ia wai hö, ilau regenia, inada lakha mbanua ba lö. Ihötöi abölö-bölö wökhö dola-dola no ma'e andre. I'ila göi ginötönia ye dola-dola no ma'e andre, ha iŵa'ö khö ninada lakha mbanua. He gawe. Dania na lö khögu noso, dania na lö khögu fa'auri. Ya wöi yaŵa ndra nganekhe wo'omou no. Si lö a'ozu ifakhe, si lö a'ozu ifakhe. Imane inada lakha mbanua, "Hadia dihö dola-dola?" Yo ya wöi yaŵa la'ore no ba narö mbulu zago. Ösisila ia. Ba na mö'ösisila dania, ba öbözi-bözi ia. Si tobali fangusugi ba zi hulö wone. Na öbözi ia ba fagölö si'ai khö lima. Lö amaehuta. Ya'ia waine. Irugi inötö khö dola-dola no ma'e, lö khönia noso ba mboto. Ihalö ma'e la'ore no ma'e andre inada lakha mbanua. Isila, igo'ö niŵa'ö dola-dola no ma'e. Ba ero si hulö wongi, ba itoko khöda inada no ma'e andre lakha mbanua. Khönia la'ore inada lakha mbanua, ibözi. Andrö wa ofeta ma'ökhö, so khöda nifotöi doli-doli. Pesan yang disampaikan kepada kita dari cerita janda dan katak ini yaitu, jangan pernah melupakan pertolongan dan bantuan orang lain yang pernah Anda terima. Dua, jangan pernah melupakan jasa seseorang, karena jasa itu yang pernah Anda terima merupakan sejarah dalam hidup Anda dan cerita Anda kepada anak-anakmu dan cucu cicit-cicitmu.